secondary education. Na nonye ngwasya ĩ, matukũ ma ing'ei nĩ 40. Ama Ruto nĩmavikie. Vate na ngũĩ. Yu vavikiwe thĩna mũnene wa Kenya nĩ ndongoi. Kula rushwa. Ikiwa unakula rushwa na unakuja kuonga watu yako na rushwa, ujue siku zako zimefika za kwenda nyumbani, na pengine sio nyumbani peke yake, hata jela. Emwe wondo nasya, we president unatutia wa Tanzania Magufuli. President Magufuli alipigana na kukula rushwa mpaka Watanzania wakaona mbesa ila syĩ Kenya nĩ mbingĩ, lakini siendaa mĩvukonĩ ya ing'ei. Nakwa nĩmũtangaĩsye mbaitũ, ona mwĩkamake. Kai kũtindĩa kũndũ mũkwasya Akamba tũkwatane. Akamba makwatanie tene. Mwĩnao nũndũ mananyuvie Kavindu. Kenya yasituka. Na ĩla mũkwona ĩndĩ twookĩlya ndata, nũndũ tũkũkomyũkĩlya. Vaikatate mũndũ ũmwe wetelema